Wrap it up. Oh. Þetta tyggjóðu laugu voru bralistu, henda þessu. Það rusli hennar. Það, setja við hennar, dæma. Það kom við það. Það hefur góðan og blessaðan daginn, maður. Tindast á TV hennar með ykkur. Og þið ætlaði að horfa á leik Njarvíkur og Tindastóls. Ég heiti Þorbjörn Ólafsson og ætla að reyna að lýsa þessu hérna fyrir ykkur. Þessi leikur náttúrulega gríðarlega mikilvægur fyrir bæði lið. Njarvíkarnir í baráttunni ná 5. sætinu og þannig að reyna ná, já, geta ennþá orðið deildarmeistarar en það sé ekki langsótt. Innleikur dagsins er Stjarnan og Keflavík. Það nú engin smáleikur. Stjarnan ekki búin að tryggja sér ennþá sæti í úrslagkeppni og Keflavík og Stjarnan bæði með 10 sigra og 10 töp. Liði Njarvíkur, Njarvík með bara nákvæmlega sama liði síðasta leik. Það eru allir með nema Oddur Rúnar. Eitthvað að hrjá hann, ég veit alveg hvað það. Og síðan eru náttúrulega stór tíðindi og stóra nú með Arnar ekki með. Hann búinn að vera eitthvað meiddur í nára, hvort að eftir leikinn á móti KR, hann hefur eitthvað stirnaði batur. Sem eru bara ekki góða fréttir, hundleiðileg meiðsli. Það munar ekkert smá hann, drenginn. Fá mér það fjallmyndarlegt dómarapar, eða þrennu minni. Það er Dabbi T og Davíð Hreiðars og Kristinn Óskarsson. Þrír álfur bellir bara að dæma þetta. Þá þetta að fara að hefjast. Sjáum að byrjunni á Njarvík er Raggi Nat. Hann byrjaði nú ekki síðasta leik sem er eiginlega bara stórfurlegt. Það getur ekki verið með mann á 2.20 og hann byrjar á bekknum. Það galið. Wilson, Magic, Logi Gunnarsson og Raggi Friðriks. Tindastóll gerir eina breytingu á byrjunliðinu sínu frá síðasta leik. Pétur, Hannes, Viðar, Axel og Hester. Nesi kemur inn í byrjunliði í staðan fyrir Arnar. Það sem, já, hann meiddur. Ágætu held ég bara farið að breyta. Kitti Óskars, hendur þessu upp. Njarvík gegn á þessu. Kemur Logi. Hann
ekki náttfærinu upp á high post. Wilson í erfiða þrist, setur hann. Frábær byrjun hérna fyrir Njarðvíkinga. Wilson neglir einum í grilli og Axel. Þá koma stólarnir. Það Hester. Frábær hjálpaður þarna hjá Wilson. Ver þetta. Það verður gaman að fylgjast með þessi matchupi. Hvernig Raggi áttur að dekka Hester. Hester hafa sínu Ragga að hann getur skoðlega skotið. Þú voru að koma nærvinur. Og jafna leikinn, sýttur þrýst. Þá kemur Raggi. Hannes með góða pressu. Magic galopin hérna. Klikkar. Góð frákast til Petri. Og stólnir. Pétur fyrir pick og roll með Hesteri. Hester, hann bara keirir á Ragga. Góð vörni á Ragga hana. Bara sterkur. Þá koma Njarðvíkingar. Logi Pétur hérna er að geta loða þeir. Sjáum að stóla þeir að skipta á öllu. Magic fær þetta galopi. Skot á vítalínni og setur honni. Logi bara hérna, sko, spilar þess að sé 25, hann bara pressa menn alla völl bara. Og kemur Hester. Hester að sko skelli í gólfi í þriðja skiptið á einna hálfri myndu. Það er það, já, það við því að koma járskjálfi þegar að Hester dettur svona í gólfið, þannig það er ekki smá smíði þessi gæði, sko. Kallað á móparan. Og Axel tekur boltaninn. Hester galopin aftur, nei. Hættu við, drævar, finnur Axel. Magic bara verið þetta. Burt með þetta sá. Ég er ekki að koma hrattu, Wilson, annan þrist, setur hann. Wilson er sjóðandi heitur, 8-3 fyrir Njarðvík. Bara er að byrja þetta miklu betur. Njarðvík að spila hérna einhver smá vörn. Það var Nesi, hann fyrir býtrist. Laglegt hana. Nesi með langan trist. Menn eru heitir inn í byrjun. Wilson, hann svona, hann var eiginlega ekkert með hann á móti Keflavík, allavega ekki fyrir áleik. Það er bara í villið andræðum og bölluðu vesni. En það er annar bragur á hann núna í byrjun, hann bara er sjóðandi hittur. Það er alveg í, er leita Wilson inn í. Axel að geta hans, og Magic, Pétur á honum. Magic, frábært dræf. Og hver endur þetta, Axel með þessu. Stígur Ragga hann út. Það Hester er bara, Hester í smá vandræðum en það að dræfa á Ragga. Þannig að Raggi er að ná að halda hann fyrir fram að sig og gera hann meira fyrir. Hester hann inn og Pétur í einhvern sirkus. Vissi ekki alveg hvað hann ætlaði að gera þannig að búna að hópa upp. Þetta með að tafa bóttanum. Wilson. Það er að loga, logi, nær einhvern veginn að halda það sinna. Lítið eftir að skokljúku, Wilson erfitt skot, setur það. Þessi gæi er náttúrulega fáralega góður, eða gæi sem getur gert allt. Pétur. Hann með Wilson á sér, hún líst ágætlega á það. Finnur Nesa, hann í annað þrist. Klikkar hjálpskipti, Raggi tekur sterk frákast. Njarðvíkingar að spila bara glimrandi inn í bílinn. Bara Wilson, hann fer á Hester. Enn eitt feitlóð í skotið. Gæinn bara klikkar. Hann er búin að setja bara fyrstu fjögur skotið sín. Og ekkert eitthvað leið upp eða gæða lopið. Þetta er bara með mann í grillinu bara í ójafnvægi. Ákvæmst óðundir, Pétur bara í opið þrist. Klikkar.
Räki. Paskin frá nafnarsinum. Já, vel gert að njörga það sem að stólanir eru að skipta á öllu og nýttu sér að vel hana. Raggi bara hljópin í teginn og 40 cm stærri næsti maður. Það Magic. Ég hendt of með Loga. Pér flautar Davíð eitthvað, ég veit ekki alveg hvað hann að fleta. Já, hann bara að skamma rítarborði. Eitthvað að laga skóklukkuna. Njörfingar fara þá yngast, 7 sekundur eftir á skóklukku. Það að gerast eitthvað fljótt hérna. Magic. Finnur Loga, hann í snöggan þrýst. Það svo langur. Bara Nesi. Axel hann á við þar. Og Hester, hann heldur áfram að keyra og ragga. Hjálpaður þannar og Wilson, árekstur, ekkert dæmt. Og villa á Hannes. Hester skilur ekkert í þessu og fá ekki villu. En Martin tekur leikli. Hann er ekki nú ánægð með þessa byrjun. En einhvern veginn flott byrjun hjá Njarvík. Wilson hérna bara að fara að hamförum í byrjun. Búin að setja 10 stig. Á meðan eru stólarnir hinum megin með 6 stig, bara með 2 þrista. Ekki búin að... Spurning hvað Martin ætlar að teikna upp hérna í svo leikli. Njarvíkarnir voru að gera vel, stólarnir voru að, er að skipta á öllu skrínum og Njarvík voru að nýta þessi, það bara ágætlega. Voru að finna mismötsum. Það tók mætingina í Ljónagriðinu. Alltaf vel mætt. Skafri. Já, brottfluttir. Hörru, Njarvík með boltan. 5 og 17 eftir að fyrsta leikta. Erfi sendi ekki á Magic en Raggi Njarvík finna að haldu sinna. Velgert hjá honum. Kemur Logi. Hann er að gap. Wilson með Hannes á sér þegar þetta er bara ósækjart leikur. Wilson er bara sko geggjaður postplayer og hefur hann einhver 20-30 kíló á Hannes. Logi með alveg einhverja sko rosalega pressu hérna á Pétur, gefur honum ekki sentimetr. Þá kemur Viðar, hann og Axel, Axel ofa, hikar. Axel á bara að skjóta þessu. Já, hann skýtur í hjálpskipti. En klikkar. Magic við frákastið. Og Wilson farinn aftur. Ég sýnist Wilson bara eiga að gera þetta hérna. Hann er, kemur sér í færi en klikkar. Það var að Hester, já. Hann heldur áfram að keyra á Ragga og maður sjá, það er ekkert dæmt. Það er bara innkast sem að stólarnir eiga. Skipting hjá Njarvík. Teddy kemur inn á og Wilson þessi sæti. Wilson búin að gera 12 stiga 14 hjá Njarvík. Hún er að geggja þær inn í byrjun. Inn á stólan kemur Davenport sem að hleri þrýst hérna og það er airball. Og Helgi Rapp kom inn á fyrir Axel. Það var stórum hana skipting.
Og það kemur ekki hann út að loga Logi stígur út af Hann stígjaðan aftur á bak og Raggi hefur meitt síðan að við árastum verið hestir á hann Það heldur eitthvað um bakið Kitty Páls er komin inn á Kom inn á fyrir Ragga Þannig að Davenport er ekki alveg í taktinn það Byrjar að hendi í airball og hendi sig að boltanum á það Ákon Njarvík, það spurning hvort einhver annar en Njarvík ætla að vera að skora heldur en Wilson Ákon Teddy hefur feikað Davenport upp í loftið hana Enda með að Magic er bara þokkalega opinn og klikkar Pétur með þetta frákast hana Lítið að ganga upp í sókninni á stólólum, það bara Hvorin hérna með 60 á fyrstu 7 mínúðunum Er ekki að fá mikið af opnum skotum Inná kemur Friðrik Þór Stefánsson Fyrir Viðar Bara Pétur byrja í píkur og melga Já, frábær sending Magic með annað blokk Hann átti eitt svo blokk rétt á hann Magic með frábær blokk hann og Logi kyrir á körna, það villu Vildi einhverju fá goaltending hann á Davenport Ég held að það hafi verið réttið dómur að þetta var ekki goaltending. Logi situr fyrir það. Getur komið Njarvíkum innan tíu stuði miður. Gerið það, 16-6 fyrir Njarvík. Bara, vilja bara skellileg byrjun í á stólunum í það. Já, hann að Helgi Kitty Páls á honum. Frábær sendingi á Helga það. Gott kött hjá Pétri, klárar þetta Fyrsta svona Hulta karfan hjá stólunum Pétur í einhverju vitlisæðan í vörninni Mjötti kemur sér að körinni og Hannes verða Magic að Þetta er ekkert hot sílegan Magic sko Þetta er alveg verið rostungur Hann kom á ferðina og bara stoppar hann ekki Það er á logi Hann á Kitta Páls, hann í þrist, neglir honum. Flottu þristur hann það, frá flott spili á Njarvík. Helgi hann þvingar honum einhvern veginn inn á Davenport, voru hann þrýr í kringum hann. Frábælega lesi hann og Pétri síðan, stelur honum aftur. Og fyrir upp í þrist, setur hann. Risa play hann hjá Pétri. Stoppar hann að hraða blöf með að lesa Magic og negli þrýst. Nítján ellu. Skipting á stólunum. Bjöggi kemur inn á fyrir Hannes. Hannes með þrjú stig. Neldinum þristan á hann. Þá koma Njarvík. Kitty er að fyrir bara í annan þrýst. Það það setur hann Það einhver að dekka hann að gæja Martin líka alveg brjálaður Það Davenport svarar honum Veit ekki alveg hvort að það sé gáleitt Pétur í erfitt skoðana Vill og villu fær ekki neitt Sjá ei Friðrik Friðrik að það vantar aldrei baróttuna í Friðrik Villa á hvern? Á Snjólf Vel gert þetta á Frikka Pétur það er ólöglegt skrín á Davenport Davenport að eiga frekar grátlega innkomið í fyrsta líkta og er Tekið strax út af Var
Það er ekkert að frétta á honum í sókninni og Kitti Pálsa grillan hinum inn þannig að Hester kominn aftur inn á og kemur Magic hann á Theodor fín vörð til að stóla núna, ekki að hleypa þeim neitt og ég sér þetta bara fljótar en helgið hana fyrir framhjá honum og flótar þessu honni 24-11 fyrir Njarvík, þeir eru bara miklu betri hérna í fyrsta hringa Ákjöfum Björgvin Hann og Hester Enda með að byggja bara galopur utan Setur hann ekki Frábælega gert hann ef Hester en Helgi Helgi þrykki boltanum yfir koruna Og Njarvík koma hratt upp og Logi bara skilja þessu niður yfir Pétur Friðrik sækir úr körnuna og sækir villu Það lítið að frétta hjá stólunum þessa stundina Það vantar náttúrulega, vantar vera besta sóknarmann En þeir eru hann alveg að geta gert betur að þetta Gjöf Bjöggi, frábær hreyfing Feika stjónan upp í lofti og heldur boltanum Kjörn og Pétur Njarvíkingar að bara Vill á Magic Dabbi kalla það og áhörendur eru brjálaðir Dabbi alveg handvis Býtu nú við Þá sést Villa á Magic og Það hefur verið óhjört að mannslega Villa á Ákveð Nei, herri, það er Villa á Magic, bónus og tækni Villa á bekkin Þannig að Pétur fær þrjú skot og boltan aftur, þetta var Stórt flautana hjá Davíð, ég hef ekki hugmyndu hvað Daniel hefur sagt en eitthvað hefur Daniel sagt Það er ljóst Kemur Pétur með snjólu á sér fyrir upp í þrist klikkar endar í höndunum á Kitta Páls Hann kemur bara sjálfur með boltan og ætla bara að taka síðasta skoti sjálfur heldig með Helgar á sér Dansar eða poppar út, setu þrist bara í trýnið á Helgarafni Bjöggi síðan heppin að það tafa boltanum, Magic upp í erfiðan þrist en var bara mjög náttið að fróni Það er bara Njarvíkingar eru bara að spila miklu betur en það Kristi Pálsson bara með geggjaða innkomu bara búin að negla þreim þristum hérna spila flott af vörn stíðastur og svona eiginlega bara eina lífsmarki á stólunum í sókninni, það er Pétur en hann kom áttastig það sé líka alveg þegar vantar Arnar, það er Martin er brjálaður hérna og sparkar í stól dómararnir sáu það ekki Og nú sér maður að Martin er, honum er nóbóðið, hann er Hann situr Helga Margisson inn á til að kveikja þessu Það í rauninni eina liðin Mundi fá að sjá hérna 2-3 frá miðju En, já Eitthvað þarf að fara að gerast í sókninni á stólunum Það er oft þægilegt að hafa Arnar inn á þegar það er hvað sem ströggli í gangi það sem hann getur skorað bara hvernig sem er og vörðinni á hinum þarf alltaf að vera að spá rosalega mikið í honum hvað hann er að gera Friki tekur upp boltan fyrir stóluna
Hann og Helga, Helgi, já, hann bara byrjar á negla. Nei, aðstutur, Hester tekur þetta, skilja sig niður. Helgi, það tók Helga sig cirka 3,5 sekundu að hendi einn metri fyrir utan. Það kemur Snjólfur, Snjólfur að taka boltanina fyrir Njarvík. Frábær vörn á stólunum. Hester, upp, fær ekki neitt. Maður hefur alveg séð dæmt vill á þetta, en ekki dæmt. Og Njarvík að halda boltanum. Það aðeins annað að sjá stóluna hérna. Byrjun að úrslita. Friðrik að það. Missing Magic og slæra hann aftan í hendina honum. Friðrik kom með tvær villur. Það verða ekki tvær í leiknum, ég get lofað ykkur í. Agressi vörðandi hjá Friðriki sátt, frábælega gert hjá honum. Þá kemur Helgi, lætur líka finna fyrir sér, hann á að taka Wilson, sem hún var að sjóðandi heitur. Wilson hérna snýsir í einhver endalösa hringi og... Fín vörðandi hjá Helga sátt, en einhvern veginn náði Wilson að snúa sér. Að dæmt vill í baráttunum frákastin, þannig að það innkast skiptingar Njarvík. Raggi Friðrik kemur inn á og Magic fer á bekkinn. Fínasti leikur hjá Magic. Einhver bara klaufagangur í vörðinni að stólanum og Kitty Páls enda bara galopinn og leggur hann í. Stólanum fara beintinn á Hester. Dabbi hreyða sér, sér eitthvað. Aftur eftir þetta, dæmi villu á Theodór. Og stólarnir fá yngast, líkurni. Hester endar inn að galopin, allar hann að setja annan. Nei, stólarnir eru kaldi fyrir utan, akkurat nú það. Wilson tryggir boltanum hérna fram, en vel lesi á Pétri, óöpinn að halda þessu samt tíu. Og Njarvík fá yngast. Stilli upp í kerfi hérna, frábæð vörn hjá Hannesi hana, en stígur út af. Það er bara íkast á sama stað. Takk þetta á réttu stað, segir Kitti. Kristi Pálsson með Pétur á sér. Dræfa beislan, send, góð vörðana hjá Friðrik. Og... Vill á Kristinn. Brýtur hérna á Pétri. Kristinn hérna kom með bara 11 stig á hverjum örfa á mjöndum. Fyrir þá vitlýsinga sem ekki vissu, þá er það sonur Palla Kristins sem er legend. En ákvæmur stólnir. Heyr að halda fram að leitinu á Hester. Hester á Theodór. Fárálega sterk hreyfingar þegar á Hester. Bakka með tettanir og bílaplan og klára sig hann sterkt yfir Wilson. Endur hann. Já, stólarnir voru að skjóta, sætta sig mikið við að taka bara skotur utan í fyrsta leikhluta og Martin hefur greinilega eitthvað að vera að setja það, þannig sem þeir eru búin að keyra boltan minni núna svolítið, inn á Hester og það er svona, það er að opna miklu meira. Ok, Wilson. Wilson keyrir þetta á Hester og fær villu. Íngast út í korinni, vill á Hester. Hester bara, hlær bara þessu. Hester stelur orðin. Helgi Margeirs
grípur hann það eitthvað fönnbúl eftir Hester. Hann á Friðrik. Pétur opinn í hótninu. Allt og langur. Endar í höndunum á Wilson. Gaman að fylgjast þetta með Wilson og Hester. Þeir eru að íta vel í hvort annan. Ára Raggi drævar. Góð vörnandi á Friðrik. Pétur þetta með bolta keirir upp. Hannes galopin. Nei. Boltinn vill ekki niður hjá stólanum fyrir utan. Akkurat núna. Bara alls ekki sko. Ákjum Raggi. Kristín Wilson vill fá hann inn í. Friðrik brýtur hann á honum og Hester skilur ekkert í honum, hann kan bara brjóta hann á honum. Friðrik kannski aðeins og æstur hann það. Wilson með baki í korfuna og Hester með sér og þarf ekki að vera að brjóta honum hann. Ára Wilson, hafa tvö skot. Setur fyrir að. Og setna sem leis. Staðan 33-19 fyrir Njarvík, 14 stiga munur. Pétur, tíkur með Hesteri. Erfið sendingaði Hannesi, gengur Helgi, drævar. Finnur Hester og árekstur. Hester liggur eftir óvígur. Stendur ekki upp. Dómarinn ætlar ekki að stoppa leikinn. Og Helgi, hann fyrir þá bara í þrist. Setur hann ekki. Helgi Margeirsson, maður fólksins er kaldur. Sama stólarnir er með 3-14 í þriggjastega. Rekki að setja hann fyrir utan. Kitti eitthvað að áramalegin, stólan við bóðan. Pétur gefur út á Hester. Það var Helgi. Hann og Pétur Logi að gæta hans. Helgi endar opinn. Hann var það sem hann. Helgi verði aldrei klikkað þreim í röð, bara á ævinni. Þannig að þessi var alltaf frá hann. Mígarðan er í 11 stig. Ákemur Snjólfur. Og ég endar neitt neginn galopin bara einhver miskilning hjá stólanum. Ákveðin Bjöggi vill fá hann inn á Hester. Frábærlega gert hann eða Helga. En Hannes, ískaldur. Helgi er að gera mjög vel, hann að dræfa hérna tvisar og finna galopin mann í skot sem bara situr þetta í Jóni. Hannes. Hannes er kaldur eftir að hann setti fyrsta. Það var villa hérna í frákastinu á Vilhjálm Theodór. En hann er komið þrjár villur. Hester færinn að tvö skot. Klikka fyrir að. En getur mikið þetta nýr í tíu stig. Setur setna. En klikka báðum. Á, koma nýjar ekki ykkar. Hei, leitin og Wilson. Vilhjálmur hérna í þrist. Þetta var bara, þetta var álfurinn Múrsteinn. Beitispjaldi.
Það eru Vilhjálmur komið með sína fjórðu villu. Ég held að sé ekki búin að rinna í að vinna í hvaða 10 mínútur. Sjá með Raggi Natter ennþá eitthvað illt í bakinu eftir áraksturinn hann. Ekki ennþá komið aftur inn á. Hester fær aftur tvö skot. Hester er bara, hann er ískaldur á vítalinni, búin að klikka nú á þreymir öðum. Ég grunum að setja þetta samt. Víkar þetta í tíu stig. Það er skipt út á, Davenport kemur einn aftur inn á. Hann er vonandi aðeins búin að tók eitthvað góðan fund með Martin eða kom út á það, vonandi skilur það einhverju. Alltaf einhverju betra en á hann. Erfið settingar þegar Ragga ef enginn að fylgjast með og Wilson enda með hann. Kemur Raggi fyrir pikkur og með Wilson til skipta. Frábær verð þarna. Snjólfur í hotninu, drævar. Frábær verð þarna hjá Pétri. Haha, frábærlega gert hjá Pétri. Stólandi kom hratt upp, Hannes, drævar á frænda sinn, loga. Og end one. Beikir að það í bekknuð á stólunum. Frábærlega gert hjá Hannes eða hana. Byrja ynga virðingu fyrir stóra frænda og bara klárar yfir hann, end one. Víkar þetta í átta stig. Þetta er, já, ingi munur með við hvað manni finnst bara stólarnir eiginlega búin að vera slappir. Já, er þetta ingi munur. Wilson hefur nú látið lítið fyrir sig fara, skorað þetta 12 stig og fyrstu 3 mínútinum og er bara búin að skora 2 stig síðan. Hester líka búin að hafa ágættar gætur á honum. Kristi Pálsson búin að já, flott einkomi hjá Njarvík með 11 stig. Næst stigaðastur Njarvíkinga, Logi með 6. Magic 2, aðrir hafa ekki skorað. Stigaðastur hjá Stólvanum með Hester með 9 og þar aftur Pétur með 8. Hannes með 5 og Helgi fyrir 3. En villu hæstur í liði Tindastóls er að sjálfsögðu Friðrik Þór, hann er komið 3 villur. Og hann er bara rétt að byrja. Nú aftur á þessu leik, 33-25, 8 stiga munur, Hannes á vítalínunni, getur minkað þetta nýr í 7 stig. Skilar í niður. Vel gert hjá Hannesi. Magic komin aftur inn á Njarvík. Sama Helgi Freyr er að geta Magic. Það eru tveir alir. Hérna dæmir hann að vill á Davenport. Hann hefur verið að halda mönnum hana í skrínum. Menni vilja tækni villu. Það er nú óþarfi held ég. Bæði lið hins vegar komin í bónus. Bæði lið að spila rosalega aggressíft og mikið af villum. Bæði lið komin snemma í bónus. Wilson setur niður fyrra. Og seinna sömu leiðis, kemur þessu aftur upp í 9 stig. Hannes kemur hérna hratt upp völlin. Villa á Magic, klaufalegt hana. Þetta er bara hár rétt. Og stólaðir auðvitaðum þá í bónus, þannig að Hannes fær 2 vítaskot. Þjálfarar Njarvíkur ekki ánægði með þetta. Þú alveg ekki svona klaufa villur þegar liðir í bónus. Hannes, setur bæði.
Mikkar þar niður í 7 stig aftur. Ok, Magic. Gríla örgur á boltanum að Magic. Hefur stillað henni byggjóð kerfi pick and roll, Raggi og Wilson. Raggi hendi bara boltanum út af, ætlaði hann að laumanum hann inn á Wilson. En stólarnir fá hann að bolta. Og sko, Njarðvík eru hérna í ykkur í pressu og stólarnir gefa alltaf eina tvær sendingar og fá villu. Njarðvík og stúkan og hins var ekki ánægð með þessa villu, en ég var nú alveg hægt að dæma villu á þetta. En ég veit ekki, kannski lífu boltalíki og Pétur klúrar fyrra. Og seinna setur hann. Mikael þar niður í 60. Það er búið að mikið að klaufa alveg um villum þegar liður í bónus. Það er bara búið að gefa eins vítaskotin það er í vinstri. Menn þurfa aðeins að passa sig. Það kemur Helgi. Ég verð nú að mér varst nú stúkan bara að kalla þessa villu fyrir Davíð. Það var nú lítið á þetta. En Kristín fær tvö skot. Ég er að segja þér að boltinn hefur aldrei logið og boltinn ekki fara að byrja því að ljúga núna. Og klikkar hann fyrir að. Setur seinna. Það er Axel að koma loksins aftur inn á. Helgi kemur út af. Helgi búinn að skila hennar flottum mínútum. Geggjaður. Axel kemur inn á. Það var Pétur. Pétur keyrir bara sjálfur. Stoppar. Finnur Björgvin. Björgi með Magic á sér. Davenport, hann fyrir bara í þrist. Klikkar. Barður boltan og velgert hjá Axel hana, vinnur í rauninni hana boltan hana. Davenport, þessi stóra og stærlegi kall, er bara lítið fyrir að skjóta annað staðinu fyrir þetta þyrkja. Það var Axel hana nesa. Jæja, Davenport fara hann inn í loksins. Já, klikkar leiðupinu. Klaufalegt hana. Barður frákast og Axel og Davenport þjarma hana að kynna og vinna boltan á honum. En Davenport þarf að klára þetta hana. Hann var kominn í fínt færið hana undir og bara klaufi. Kitti að lesa yfir rítarborinu enn en að verna. Það var yngastólum, Axel finnur að Nesa. Frábælega gert að Nesa þarna. Davenport, Galofni, það er að setja þennan. Nei, klikkar. Þú sók sem enda með góðust skoti en vildi ekki niður. Bara Logi. Hann með Davenport á sér. Frábælega gert hjá Pétri þarna. Vinnur boltan. Logi ætla að koma honum inn á Wilson. Pétur. Fær hann aftur. Nesi. Frábælega gert hjá Hannes. Dræfar hann fram hjá Magic og skilar hann niður. Hannes að spila hérna glimrandi vel og er stigaðistur í stólaleginu með 10 stig. 5 stiga munur. Það er bara allt annað að sjá stólna hérna, það er að spila frábæra vörn. En svo enda Magic bara galofinu liðu að segja, en klikkar. Logi nær honum, klikkar, Wilson sterkur hann undir. Og Davíð dæmir skref á
Það er skref á Wilson, ég bara sá þetta ekki. En örugglega rétt, það ekki. En stóla til að spila hérna fanta vörn núna. Geta minkað þetta enn frekar. Það var Davenport, hann með Wilson á sér. Leita að hittu hendinn, leita að Nesa. Hann á Bjögga. Bjöggi hérna dansa með bolta frábælega gert hjá Bjögga hana. Finnur Davenport undir með minnum hann á sér og hann skilja sig niður. Og komin Jarrikur Wilson upp í snögga þrist, klikkar. Vill á snjól, vítir hann í baki á Axel. Stólarnir laglega búin að snúa sér í viljina. Þeir eru þolinmóðir í sókninni og bara grjótarðir í vörninni. Já, þetta er tvö skot sem brýtur á mig frákastí. Og Axel getur minkað þetta hérna í eitt stíg. Það hélt bara á tíðanbili á hann að Njærvík ætlaði bara að stinga af. Voru bara miklu betri. Stólarnir bara allt annað að sjá það enn í örlíkilda. Selið setur bæðun í minkarta niður í eitt stík. Með Raki Bjöggi, sko, gjössamlega í grillunum, leiður hann ekki að það var á Magic, hann með Axel á póstunum. Þetta er vill á, þetta er rosalega klaufalegt. Ég veit að Davenport hafði bara óvart felt, Wilson hana. En það er tvö skot og Davenport kominn með þrjár villur held ég og þarf að skipta. Og inn og kemur vörubíllinn Antoni og Hester. Wilson situr fyrra. Hann er öruggur á vítalínu. Má ekki vera að gefa honum hans síðustu 60 að bara komið á vítalínu. Bara eftir einhverja klaufa villur. Koma stólaðir. Hannes finnur Hester, Magic á honum. Út á Pétur. Bjöggi, drævar hérna á Wilson. Frábælega gert, finnur Axel í hotninu. Ú, þessi onni og upp úr. En Hester, bara manna sterkastur hann undir. Rífur sóknarfrakastu og skilja sig niður. Einstigsmunur. Það er snjölfur með alls konar boltakunstir hérna. Flott hreyfing en nær ekki klára þetta. Það var stólandi hratt upp, þeir fara beina leiðin á Hester. Þetta er bara hár réttur dómur á Davíð Hreiðarssyni. Hester er að póstu upp Wilson, ennin að verðina og Wilson bara hendi sér mjög auðveldlega niður. Og það er víst tæknivilla. Þetta er bara hárrétt. Wilson á ekkert að vera þessu. Ljón sterkur. Og Wilson fær þá hérna bara skiptingu. Wilson með tvær villur. Inn á kemur leikmaður númer 21, Brynjar Þór. Hann er ekki Björnsson held ég samt. Hátti með Pétur. Davíð hérna Snjólfur var eitthvað að gera sér hérna frá boltanum. Ég bara sá ekki hvað hann gerði, eitthvað hald. Davíð að Bjöggi fær hérna tvö vítaskot. Ég held ég bara hef ekki séð jafn marga villur í einum hálfleik á ævinni. Það er búið að vera sæmilegt flautukonsert hérna. Bjöggi klikkar seinna. Stólarnir eru þá komnir einstu yfir. Bara, maður hafði nú ekki grunnað að það myndi gerast í fyrri áleik eftir byrjunina. Bara Magic. Fáránlega góð hreyfing. Magic er svo sterkur.
sjáum Magic að drævar, er að dræfa þarna á, sko, hann er ekkert að dræfa okkur gard, hann dræfa þarna aftur á hestir fyrir kontakt við hann og klárar. Magic, þetta er punt fyrir punt. Þingsti, eða sterkasti með deildina. Ja, klikka vítinu. En Njarvíkur hérna einu stíð yfir og ein mínút eftir. Það var Axel. Hann á Pétur. Logi hefur nú haft góðar gætur á Pétri þegar hann inn á. Það var Hannes, hann á Snjólf. Allar að kikka hún út á Hester. Hester endar með hann. En endar á að dripla boltanum út af. 32 sekundar eftir Njarvíkum boltan, þannig að stólandi fá líklega síðasta skoti. Wilson kemur hann aftur inn á, eftir að hann tekin út af áðan fyrir flop. Og Snjólfur Marell kemur út af. Snjólfur með þrjár villur. Ágúan Njarvíkjúkar. Raki, Anna Wilson. Raka aftur. Það Raki að taka síðasta skoti hérna. Wilson hendur upp inn mólbóðana, ekkert hefnt. Brynja Þór í layup. Stólandi rendaðan boltan. 8 sekundir eftir, Pétur kemur upp. Hannes í gal opinn þrist. Klikkar, Viðarna frákastinu. Raki hana stelur honum. Hendur honum frá miðju og... nálægt ég að hitta, en þetta hafði líklega ekki talið. 40-39, bara stór skemmtilegu leikur hérna. Reyndar ógeðslega mikið af villum. Það er bara, ég er bara aldrei síðan aðeins. Stigastur liður Njarvíkur. Wilson með 80 stig. Og aðeins dreifðar skori kannski hjá stólunum. Villur eru líka ágætlega dreifðar, en það er bara, maður hefur bara aldrei séð svona villufjölda. Herru, bara farið og fáið ykkur kaffi eða síkó eða hvað það er og við komum aftur eftir 10 mínútur.
velkomin aftur. Menn búnir með nokkra rellur og geta tekið seinni hálfleikinn. Hérna dómararnir voru eitthvað lengur í hálfleik. Þeir náttúrulega eru búin að dæma sko, þeir eru búin að dæma 29 villur í fyrri hálfleik. Þannig að þeir þurftu bara að lengri hálfleik. Menn eru þreyttir. Búið að flauta mikið. En skemmtilegur leikur. Njarðvík að vinna enda með einu stigi, 40-39. Stólarnir hins vegar áttu bara annar leikhlutan. Eftir að Njarðvík byrjuði betur. Stólarnir vinna annar leikhlutan 25-11. Bara frábær leikhluti á þeim. Stigastur í liði Njarðvíkur er Wilson með 18 stig. Kitty Páls með 12. Arir minna. Já, stólunum er Hester með 11, Hannes og Pétur með 10. Eða svona leiðast í að skori fyrir stóluna. En, þetta að byrja aftur. Njárvíkingur að byrja með boltan. Kemur Ragnar, hann ætlar að byrja þetta. Hann á Wilson. Magic með Pétur á sér, drævar, rosalega sterkur, klikkar, tekur bara frákastið með tvoðanlega í kringu sig, skilar þessu. Og ég heldur áfram að tjöflast í Pétri en alla völlin. Ára Nesi, hann drævar, finnur Axel fyrir utan, þetta er hans skot og setur það. Setti lítið tá á línuna þannig að það fær tvö stig. Raggi, skemmtilegt að horfa á hann með boltan. Kemur Magic, Axel setur stíft á hann. Magic með einhverja rosalega krossáðurhreyfingu, en Hester kærulaus hana. Lilla setur ykkur logi, endar hérna gal opinn í þrist. Og alltaf að fyrir að setja Donny. Smá klaugagangur hann þegar á stólunum. En Njarvík bara refsar, vel gert. Það var Axel. Hann og Hannes, Hannes finnur Hesterinn. Hester bara sækir þetta. Var það hvorugt. Hvorugt Magic eða Kitty voru í lögreli vardastöðana. Þetta er satt skelvilegt að sjá að Raggi er ekkert ennþá búin að koma inn á. Hann meiðist hérna eftir 5 mínútur eitthvað í bakinu og hefur ekkert góði meir inn á. Svo er Kitty Óskars eitthvað að lesa hérna núna. Hann má ekki standa þarna. Þetta er ákveðið högg að Raggi geta ekki spilað meira. Alveg bara mjög stórt högg, alveg 22 cm högg. Gæti voru dýrt. Hester situr fyrra víti niður. Mingar þetta niður í þrjú stig, getur mingar þetta niður í tvö. Gerir það. Koma Njarvíkingar. Raggi í ykkur klandriðina, finnum Magic, hann á loga. Sjáman, Hester að dekka Magicinn. Logi, erfið að þrist og fast þessi var leið Nonni. En Raggi kemur bara og stelur svo frangast í. Það er ekki eitthvað með Wilson, Wilson við skipta, Hannes þá með Wilson niðri. Magic drævar fyrir flóterinn og skóklukkan kviknar inni, Hester með frangast í. Þá kemur Pétur. Hann og Axel bara púlar, neglir þessu niður. Sko að gæinn hikið við að skjóta stundum er bara gal, hann var bara að skjóta. Frábær skopaður. Ákoma Njarvíkingar, Magic, Axel til varnar. Kitty, hann var heitur í fyrri. Hann var finnum Magic, Magic í... Já, þrýst hérna aðeins fyrir utan. Axel finnur Pétur. Inn á Hester. Og Hester!
fer framhjá á Kidda Páls og treður í Magic. Kveikir hérna í stúkunni stólamenn. Stólandi komið þrem stigum yfir, 48-45. Wilson í þrist. Njarvíkingar eru ekki í mjög þolumæður sóknir nú, þeir eru bara er að finna betur skot að þetta. Á, Viðar drævar á Kidda, Kiddi dettur. Hannes í hotinu. En hver er mættur að sækja þetta? Sjálfsögðu Axel. Viðar, allt og sterkur hann það. Viðar með 100% nýtingu í síðasta leik í þristum. Þetta frábær skotnaður. Og Raggi Viðar. Viðar nálætti að stela þessu. Og Daniel tekur í leikli. Daniel, þjálfari Njarðvíkur er ekki ánægð með þetta. Var skelli hlægjandi að ná það, en ekki ánægður núna. Maður veit aldrei hvað Daniel er að fara að gera, hvort að hann er annarkvort að fara, annarkvort hendur hann í léttan brandara eða bara snýr kett úr hálslið. Hann er fullt rólegur núna samt, en það er jafnleikur. Stólandi satt, það er alltaf annað að segja þannig eftir bara slakabyrjun. Hester búin að vera frábær, komið 15 stig. Dómararnir aðeins búin að róa sig á flautinni, það er bara komin ein villa núna á einhverjum fjórum mínútum. Það voru bara tvær villur á mínútu hérna á hann. Let them play. Sjáum að menn úr öllum liðum hérna dómarastildri mættir að horfa. Það veit enginn hver er að fara að mæta hverju með það í þessari úrslakefni. Njarvík að bóttan. Ok, með Magic. Raga. Logi, hann hérna fer á póstinn með Viðar. Og Hester kemst hann að kemst inn í þetta. Já, Raggi, hann hendur hann bara beitinn á Wilson. Hann fær hann að ótrúlega villu, en villa og skilar hann niður. Vel gert hjá hann. Wilson kom með 20 stig. Eitt skot. Getur jafnað hann að leik. Gerið það. 48-48. Pétur rennur hann það. En bjargar sig fyrir hótt. Það var á Pétur. Logið til varnar. Hann og Axel. Þeir vilja fá hann inn á Hester. Wilson til varnar. Hester í mjög erfitt skot. Davíð dæmir villu á Magic. Nei, er ekki Magic. Nei, hann dæmir villu á Terrell. Þetta er hér að, já. Njarvík að gæti stúkunni elska að láta dómaran heyra þegar hann stendur enda upp í stúkuna. Þekktir við það. Bara Hester. Hann setur fyrra. Kemur stólanum minn yfir. Setna sem leið. Kemur stólanum tveim stíðum yfir. Raggi, Hannes til varnar. Sjáum að Njarvík eru, það er eitthvað ströggláðum í sókninu núna.
Það var Kitti, Hanninn og Wilson, Axel til varnar. Aftur út á Kitta, skóklíkunar á búinn. Kitti í fárálega erfitt skot. Geggjum vörðana hjá Stólvánum samt. Það kemur Nesi. Hann á Ester. Og Pétur, Kristinn á honum. Pétur drævar fyrir flóturinn, klikkar, Njarvík komar hratt upp. Og Magic, Kitty í hotninu fyrir þristinn. Þetta airball. Kitty var heiturinn í byrjun en ég laði bara að skíkka aldur nú það. Gengur lítið upp hjá honum. Bara Viðar, frá, búsi. Mér varst nú Wilson bara að taka hann að bolta af hringnum. En stólarnir halda boltanum. Það eru skipting, Raggi Nat kemur aftur inn á. Greinilega búinn að jafna sig í bakinu. Byrja bara á að peppa mennjum það. Og inn á stólarnir kom Björgvin, kemur inn á fyrir Hannes. Og Björgi byrjar á að taka boltanum það. Og vinnur hann aftur. Velgjöntu að bjöka, vinnur hann tilbaka. Svona að gera, nú maður gerir mistök. Bara hlaupa tilbaka og vinnur upp. Það var að Hester, já, hann fer bara í skoti. Hann gerði þetta einmitt í byrjun leik sem Raggi var að dekka hann. Hann gaf honum bara fullt af metrum og Hester í skot bara. Raggi er í vondum málum ef að Hester verður að setja þessu skot. Ekki með Logi, drævar, finnur Kitta, hann á Magic, Bjöggi til vardar, hefur litinn á Ragga og Axel tekur á svo villu. Njarvík að yngast þetta í görunni. Kemur Raggi. Þetta var nú... Þetta... Það er kannski... Það komið svolítið mikið að soft villum í einleik. Það nennir enginn að horfa það. Þannig að Wilson var með Pétur hann undir og voru bara berjast í stöðu og Wilson dettur. Það er eiginlega bara skrítið. Bara Raggi mættur Helgi Rafn hérna spilar stífa vörð á Wilson. Wilson fyrir bara þrist. Þetta er bara, veist, þetta er erfitt skot. Þetta er svo skot sem við getum tekið hvena sem er. Ég er ekki ekkert að finna betri skot að þetta. Fótur stendur á Loga. Og það er kannaskipting. Það er Davenport sem kemur inn á. Hann ætlar kannski að láta ljósið skína núna. Gerði það ekki í fyrirhálleik. Hester fær enda smá hvíld. Þá kemur Pétur. Hann fyrir pikk og rómið Davenport. Davenport finnur við Viðar í hotninu. Einsetningu viðbót að Bjögga. Hann dræfa. Opinn, tapa boltanum að það. Njarvík koma hratt upp. Og Kristinn Pálsson dræfar hann að. Jajá, þeir bara haldar um að flauta. Villa hann á, það eru Viðar, jú Viðar. Viðar bara, hann hlær bara þessu. Segir þetta ekki verið Villa. Það var Palli Kristins tvöskot. Nei, hérna, Kristinn tvöskot. Setur fyrir að getur mikið þetta nýr í töfvö stík. Davenport slær boltan hann af hringnum. Það má ekki, ég veist. Ég held að mætti víti.
Það er bara, það má ekki. Kitty dæmi bara eitt stig. Davenport hérna að gefa eitt stig. En Njarvíkingar sendi upp í hérna eina svæðispressu eða svo. Og detta nýr í 2-3 svæði. Spurning hvernig stólanir aktar við því. Já. Það er bara erfiður þrýstur og Pétri. Já, sendur hann. Það var ekkert aðsvar í vörnum og Njarvíkingarna. Pétur bara... Pétur var helvíts kvíkindi hann á slökkt í þessari vörn segir hendi með erfiðum þrýst. Velgert hjá Pétri komið 13 stig. Það stýra þessu frábælega. Þá koma Njarvíkingar. Njarvíkingar eru ekki meðinir punktar þegar Raggi ekki ná. Það alltaf... En... Það Magic. Það var Logi, hann í þrýst. Setur hann. Enn og eftir eru verið að setja þrýst þegar Davenport á í hlut. Hann á að koma þannig að herra. En Viðar reynir að svara þessu. Hittir ekki Raggi enda með þetta. Kemur hann á Magic. Tveggja stiga munur. Gefur Magic. Hann á Loga. Logi skilur bjögga þetta eftir. Hann í sín þekta flóter. Þessi flóter er, hann er svo fallegur. Logi jafnar leikinn. Og nú frábært spil hann hjá stólanum. Davenport. Frábært sending. Helgi klárar þetta. Ánægði með sinn mann hana. Ok, Magic hann alltaf bara frá sjálfur. Fyrr sjálfur. Raggi. Raggi nært að sókna farkastur og klúra layupi. Þetta er sko... Ég veit ekki alveg hvernig að fyrir að þessu. En eins og litlu krökkarnir sögðu við Ragga í dag. Raggi nærður að tróða ekki fara í layup. Þú klúra bara layup honum. Það er gott pepp á Ragga hérna fyrir leik. Raggi hins vegar búin að spila glimrandi vel í undanfjöldu leikjum. Það var Raggi hérna, en missi boltan, þetta var lélig sending og Davenport. Þetta var álfuru. Davenport stillur undir boltan og ætlar, ég held hann að það er bara alltaf að hamra yfir Ragga, en... Raggi sýndist með bara að verja þetta. En, ég veit ekki kannski orða vill að, ég... Davíð Tómas vill allavega meina það, þetta hefur verið villa. Boltinn með sannleikan líklega ennina ferna. Raggi með ykkur tilfriða en... Það er bara setur seinna vitið og stólandi komnir þrjastuðum yfir. 58-55. Að flauta þér á hvað. Það er bara skipting. Davenport kemur hérna útaf fyrir Hester. Ég veit ekki. Það er bara að stoppa leika. Ég veit ekki að hverju stoppuðu leikinn samt. Það blæður honum líklega. Já, þetta er þá líklega verið villa hérna hann. Það fórst blæður úr grillin á honum. Þannig að Davíð Tómas bara... Það er líklega allt bara rétt fyrir sér. Eins og alltaf. Kitty Óskars dæmir hérna ólöglegt skrín á... Var það á Wilson? Uss, þetta var risastór dómur. Ólöglegt skrín á Wilson og hann er komið fjóra villur. Sko... Njarvíkingar eru bara í sæmilegum villu í svona vandræðum. Það er alveg Wilson og Teddy er með fjórar og Magic, Kitty og Snjólfur með þrjár. Það er verða passi. Ára, Elgira, hann og Pétur. Hester með Ragga á sér. Finnur Bjögga, Snjólfur með flotta vörn. Bjöggi
Finnur Hester. Hester gerir þetta frábælega fyrir jumperinn. Endar í höndunum á Magic. Njarðvík að koma hratt. En þá þryggjast eða mjög. Bara Logi. Dansar hérna með knöttinn. Endar í Snjólfi. Snjólfi með Helga Margeirs á sér. Alltaf að bakka með Helga fyrir erfitt skot. Klikkar. Helgi Rapp vinnu fyrir þessu frakasti. Ára Helgi. Róar það niður. Finnur nafna sinn Helga Rapp. Þeir leita til Péturs. Pétur á að vera með boltana. Hann fer í þrist hérna eftir niður í bæ. Njarðvík að vinna boltan. Magic hoppar upp og lendir, vill meina að hann hafi verið slegin. Ekki dæmt og Kitty dæmi tvígrip á Magic. Það einhverjir í stúkunni hérna sem eru líklega til að rjúki dómarinn eftir leik. Það gjörsamlega síður á þeim. En Njarðvík að taka leikli. Mikill hitti og fyrir þessu. Stólandi leiðan ennþá með þremstu. Það er slæma frétti fyrir Njarðvík að Wilson enn með fjóra villur. Það er ekki gott. Hann er þeirra stíðasti leikmaður með 20 stig. En það er samt stíðaskori á Njarðvík. Það er bara, þetta eru fjórir menn að skora öll stíðin. Á meðan hjá stólunum eru 8 menn búin að leggja í púkið. Það er mikilvægt. Sjáum að menn eins og Snjólfur, Ragnar, Ragnar Helgi, Vilhjálmur, Theodór, eru allir stigalausir. Á meðan flest allir hjá stólunum hafa eitthvað skorað, nema Viðar. Jæja, 33 sekundur eftir hérna að þriðja leikhluta og stólaði með boltan. Ég er hægt að taka hérna, ætla að leita á Hesterinn. Hester. Akkur sér vörðandi á Njarðvík. Flott hjálp og Hester endar á að dreipa boltanum bara út af. Ákoma Njarðvík. Það munar held ég bara engu á leikluku skoglugu, kannski í hálfri sekundu. Og Magic ætla bara taka síðast skotið. Það er nú skemmtilegt eftir setið Tristjana að bara jafna þetta. Það er rosalega stórt fyrir Njarðvík. 6 sekundur, 5 sekundur, Logi hendur honum á Ragnar, Ragnar grípur hann ekki. Og það er 1,8 sekunda eftir. Bjöggi hérna frá miðju. Stuttur. Martin hefur líklega bara ekki átt leikli eða eitthvað, víst hann tók ekki leikli. En staðan er óbreytt. 58-55. Ekki veit ég alveg hvað er í gangi í Garðabæ, Stjarnan er að vinna Keflavík með 40. Já. Það eru stjörnumenn að senda skilaboð. En eins og þessi lið sem eru í 5. til 8. sæti er að berjast um að vera í þessu 5. sæti, en bara ég held að því miður fyrir það lið sem lendi í 5. sæti, það er bara líklega að fara að mæta KR. Þeir endi í 4. Ég hefndi talið það bara skell. Ég held að það sé liðið sem þú vilt ekki lenda í play-offs.
en Stjarnan eru já laglega að tryggja sig inn í úrslakeppnina með eða bara flengja Keflavík. Þá eru þeir öruggir. Þá eiga Þór Þorlásson ekki sjensleikur. Jæja, seinustu tíu mínútur að breyða. Inn á hjá Njarðvíkur eru Wilson, Theodór, Kitty Páls, Raggi og Snjólfur. Inn á hjá stólanum eru Helgarnir, Hester, Pétur og Bjöggi. Var ja, lítið skorað í þriðja leikhluta. Helgi Rafn eitthvað að stríða Wilson á það, ég veit ekki alveg. Það kemur Helgi, hann á Björgvin. Björgi, dræfarinn á Kitta, stoppar. Finna Pétur, 7 sekundur eftir skoklingu, Pétur er að gera hvað. Dræfarinn á Stjólf, fer í ógæðislega rétt skot og setur það von í ball. Pétur að setja enn inn að stóra körfuna hérna. Fyrir stóluna. Helgi hérna, kærlaus, Wilson, dræfar. Maður hefur síðan klára hreyfingar sterkar en þetta. Bara vík. Ákjöfu Bjöggi. Bjöggi klöfuði að klárt ekki en Hester náttúrulega bara bara eins og var einhver lítil börn með honum í teg. Hann bara hrifsaði boltan og laði hann í. Já, komið smá stemming hérna í stólastúkuna. Menn að klappa og kvetja. Já, það var Wilson. Það er bara ekkert að frétta þessu sóknunni hjá Njarðvík. Í miður. Wilson nær hann það einhvern veginn að ná sér í frekar útir á villu. Martin sem hefur nú lítið sagt við dómara í leiknum sagði eitt orð þarna og það er bara aðvörun strax. Það er bara beint í aðvörun. Martin líka skilur það ekki, skilur þetta ekki alveg. En það er skipting hjá stólunum. Nesi Nes kemur inn á og nei. Jó, hvað, ég veit ekki alveg hvaða sirkus er í gangi hérna. Býta. Hannes kemur inn á fyrir Helga. Já, kemur inn á fyrir Helga, ok. Og Wilson á törskott. Wilson setur fyrir að Mikar þannig í 60. Við syns Helginu alltaf að koma aftur inn á satt. Wilson setur bæði. Já, hann sést. Nei, Helgi fær ekki að koma aftur inn á. En, Agnar Stólnir. Pétur með boltan. Hann á Helga, Bjöggi endar en opinn, feikar, snýr sér með sín stóru stjörnuskref. Hannes frábælega gert. Hannes að spila hérna glimrandi. Skemmtilegt að sjá. Bjöggi að spila hérna flott af vörn. Lætur Ragga ekki, lætur hann ekki frið. En nú aftur, lítið svona að gerast í sjóknunni. En Kitty endar nú galopin hana. En að hann á að setja það Donny. Helgi. Helgi hann að ég get sagt ykkur það að eigin reislu að eitthvað sem Helgi hatar ekki þá er það að skutla sér á bekk andstæðingana ef boltinn er eitthvað nálægt. Þó að boltinn sé löngu farin út af þá skutlar hann sér í bekkur andstæðingana eða nálægt. En Njarðvík fá þennan bolta. Friðrik Þór hérna kominn aftur inn á. Alan Wilson. Ná Ragga, Hester bara blokkar þetta. Það er já. Sjá Hester að hann sko
Hann sílaði Villa hann að bara eitthvað inn í boltageymslu. Það er þokkalegt bras á Njarvíkingum núna. Stólandir eru bara gangað á lagið og Hannes, þessi verið stór, klikkar. Það er, ég veit ekki alveg hvað Njarvík er að gera í sókninni, það er einhvern veginn, já, gerist ekki neitt. Og Willi hann með kött, klikkar, Snjólfur dulur hann að. Það er frákvæmsti og fær verðlu tvö vítaskot, Villa á Pétur. Hæru, það er leikli. Áttúrulega sem Daniel vantlega tekur leikli, hann þarf eitthvað að hann þarf eitthvað að frískapa um sóknarleikinn, maður. Það er lítið búið að gerast núna. Fjórleikildag og Njarvík. Mjög tilvinnakenndar sóknir alltaf. Stólandi bara komið bara búin að koma sér í þokkalega stöðu núna. Bara er að spila hörku vörn og honum með nýju stiga hóskvöld. Er að vinna hérna, er að vinna fjórleiktan 8-2. Engin villuvandræði hjá stólunum, þeir dreifa villunum bara bróðulega á milli sín. Dómarinn er nenni ekki að bíða, kalla hérna á leikmenn. Jæja, nú hérna. Já, Ríkingar þurfa, þeir þurfa að ná okkur rönni núna fljótlega. Það var Já, maður ekki nátt, hann er ennþá eitthvað, hann er ennþá eitthvað slappir í bakinu. Raggi ekki alveg ná sér á strik eftir að hafa meðst þarna í fyrsta leiklunum. Það er Snjólfur, hann fær tvö skot, hann getur skorað sér fyrstu stigina. Gerir það ekki. Það er enn bara fjóri leikmenn skorað. Já, setur seinna. 8 stiga munur og Magic kemur inn á. Ára Friðrik. Njarvíkingar að spila hérna 2-3 svæði. Spilaði hátt. Þeir finna bara hestir upp á high post. Stólandi dræfa, láta bolta ganga vel. Helgi fyrir þrist. Klikkar. Og barðu frákast. Raggin er að slá þetta hana til Kitta. Kitta á Wilson. Wilson, alls konar. Raggi í hotninu. Klikkar. Pétur bara hoppar hana yfir Ragga og hirðir þetta frákast. Og fer sig hann í flóter, klikkar. Það er hérna liðsfundur hjá stólunum. Sko klukkan var eitthvað. Hvað klikka? Friðrik, hann á Nesa. Helgi í þrist. En Friki Þór klippur inn í teg og sækir það. Engin sem að engin í Njarvíkurliðinu fór eftir þessu frákasti. Ára Hannes dræfar, reynir skot yfir Ragga sem er rosalega erfitt að reyna. Magic er eitthvað middur, eitthvað Magic mitt sér í hendinni. Vonandi er þetta ekki. Já, Magic er einn að sárþjáður. Það er þannig bara rétt að vona þeirra vegna að það sé ekki brotið sko.
Þetta allavega, vá, þetta lítur ekki vel út. Þetta, já, það eru þeirra besti maður, farin út af Magic. Við lenta hann eitthvað á hendinni. Og þá koma Njarvík. Logi fyrir þrist, nýkomin inn á. Já, Logi kveikir aðeins í þessu. Vingar þannig í fimm stig. Já, komið smá læti í þetta. Njarvík ennþá í svæði. Tveitir í svæði. Logi að það með. Logi með einhver smá sprengju hérna bekknum, situr trist og stilur boltanum. Ég veit satt ekki alveg með þennan dóm, mér fannst nú Logi slá hann aftur fyrir miðuna. En þetta er fljótt að breiðast. Fimm stiga munur Njarvík með boltan. Ísaði Martin allar örugglega bara, hann þarf að henda ykkur upp á mótsins svæði. Stólarnir samt svona heilti er bara oftast eru stokkalega góðir á móti svæðis, Svæðsvörn. Þannig að Martin er örugglega að fara að henda inn einhverju snillt. Skemmt er þetta, þá smá spenni í þetta. En við líst bara ekkert á þetta með Magic. Það sem að það er nú bara, það eru bara tíu dagar í þessa úrslitakeppni. Eitthvað sem Njarvík vilja ekki, þá er það að missa hann. Eiginlega bara alla nema hann. Það var gott líkli hérna hjá Martin, náði aðeins að slökku stemmingunni. Stór karfa hjá Njarvík núna myndi kveikja laglega í þessu aftur. Ára Wilson, Hester, Grimmur á hann, Friðrik. Smá aggressífur hann það. Nei, heru, það var ekki dæmt á Friðrik, það var dæmt á Hester. Þetta var, já. Jó, þeir eru búin að flytta þetta leikinn, þetta er villa. Það var að Wilson. Hann með Hester á sér. Þetta er bara geggjum vörni á Hester. Bara tekur á hann og bóta. Það var að Pétur, þeir eru ennþá í svæði. Friki finnur Helga Frey. Helgi Frey bara dræfar hérna, finnur Hannes galopin. Búm, rísa þristur frá Hannes. Sjá Helga Markis, dræfa hann inn í teginn og dissa honum út. Áttastega munur. Wilson hérna í einhverjum boltakostum. Finnur Kristi Pálsson. Wilson eitthvað hérna, já, hann hefði ekki fengið högg á hann að miður. Kristín í þrist. Klikkar. Við sýnum Wilson að fengi högg á settið. Eða hvað? Hann allavega getur ekki hreyft sig það. Sem er ekki gott til að spila svæði. Og Friki í þrist. Þetta var stutt allan tíman. Þá kemur Kristín dræfar hérna á Hannes. Og velgjart hjá honum, sækir villu. Á Hannes, tvö skot. Stólarnir í bílstjórasætinu eða með smá skynsemi ætti þetta að vera þeirra leikur. Skipti ekki á stólarum, Axel kemur inn á fyrir Friðrik Þór. Friðrik er ekki með fimm villur. Hérðu,
Gekkjaða fréttir, Magic komin aftur inn á Búið að teipa hérna allan Á hendinni Þau verið eitthvað smá væli honum hann Kristína klikka hérna Dýrmætu víti En setur setna Mikarda niður í sjö stig Nú þurfa Njarvík að stopp Ára Pétur Magic með hörkuverðana Ára Hester Hann fær hann að heipbóltnum Ó, Helgi Finnur Axel í hotninu Hannes Galopin í ykkur fumbliðana Új, Logi með alvöru frákast Logi Hún var steingleimaði hvernig að það eldast Það Wilson Bara Logi, hann drævar hérna á Hannes Magic endar galopin í hotninu Setur hann Stór tristur hjá Magic Víkast hann inn í fjústig Aftur Þrjár mínútur eftir þessu leik Það getur allt gerst Drengi munur Magic en það sko Ég held að Magic að handles bara náðan Þetta með eitthvað viðbrun En Hann bara að smá teip Og svo neglina trist í hotninu Þetta var ekki meira það Njarvíkingar var ekki fengið mikið að villum í seinna áleik eftir eitthvað met fyrri áleik í villum þá hefur ekki verið flautað mikið á hennar í seinni en það hefur þess ekki þurft Það er bara Terrell ná að halda sig inn á þessu þrjármyndur, hann er eini svona leikmaður sem er inn á núna með fjóra villur Ná hjá stólunum eru Hester, Hannes, Helgi, Axel og Pétur. Já, Njarvík er það, Terrell, Magic, Logi, Kitty og Raggi. Þessi liði er væntanlega að klára þetta. Njarvík er þá í svæði. Sem enda með að Helgi Margisson fær þrist og útkoman er oftast mjög góð. Þessi á beint honi. Kemur þessi sjö stug. Geggjaður skotmaður hann Helgi Ákjum við Logi Hann drævar hérna Axel Nær sér í kontakt og nær sér í villum Og Það komin bónus Það komin fimm liðsvillur á stólana í fjórða En ekki ein einasta á Njarvík Það eru kannski ekki gott ef Njarvík þarf að brjóta á eftir að ekki menna villur Logi situr fyrir að og hann setur seinna sömu leiðis Mikardi í fimmstig og sjáum að Raggi Nati mætturinn afturinn í teginn í svæðinu Öskarandamenn Ára Hannes hóta þrist En Kristín Pálsson að það með langar hendur og stilur boltanum. Á kemur Magic. Karfa hérna væri helvítið tíðingar mikil. Bara Logi. Frábælega gert finnum Magic aftur galum. Magic setur þrist. Mikardi tvö stig. 72-70. Frábælega gert hjá Loga þannig. Bara Pétur. Hann og Hannes. Það er hann sem svara þessu. Nei. Er ennþá hérna í þessu svæði, stólandir eru bara í þá vesni, Hannes, nei! Hannes Víki Másson slekkur í stúkunni. Ekkert í gangi á móti svæðinu. Negli þrist lengst fyrir utan. Frábælega gert hjá Hannes eða. Hvað, Njarvíkingar, við þurfum að eiga svör við þessu. Logi finnur Magic, hann í enni þristin, setur hann!
Það er í gangi hérna, Magic er komið 3 þrista bara á 2 mínútum. Mika þar í 2 stig. Njarvík ennþá í svæði sínu. Stela boltanum. Bara Magic. Hvað gerir hann? Finnur Kristinn Pálsson, nei, og fumblar honum út af. Klaufalega gert hann það. Og þarna, já, 3 og 2 sem í. En Hannes hann með hendur það fyrir. Þá kom að stóla þér aftur. Bara Pétur. Erfið að sendingu Helgi Margis dettur næstu í. Og Hannes Pétur, hann á mættan að fara í erfitt skotina, reyna skilur Lóa eftir, fær skot á líklinn, klikkar, Lógi með frákasti, 48 sekundur eftir og Njarvík með boltan, 50 mundir. Þeir fara inn á Wilson, Wilson á Hester, Hester náttúrulega er galið góðu varnamaður. Lógi í fáránlega þrist, setur hann! Hvað í gang? Lógi Gunnarsson með fáránlega þrist og kemur Njarvík einustu yfir. Þá kom að stóla þér Hannes í þrist. Klikkar, Helgi Markjum með frákastu. Gjóra Pétur, 18 sekundir eftir, 17. Reynstu yfir, hefur það að gera eitthvað. Helgi Markjesson í þrist. Setur hann! Helgi Frey Markjesson! Hver annar mann? Vá! Wow! Helgi Helgi með Terrell í grímun á sér. Maður er í beinni línu þetta, þetta var alltaf á leiðin honni. Jesús Kristur. Herru, litli endirinn á þessu. En þetta er ekki búið, það er þá 10,7 sekundir eftir og tveggja stiga munur. 78-76. Sko, Njarvík er búin að sita hérna síðustu fjóra þrista niður. Þeir hafa sko, þeir hafa nægan tíma sko. Þetta er endalaus tími. Það er bara að fara þér í, er að fara hendi í eitthvað galinn þrist hérna eða Það ætlaði að keyra á köruna. Þeir eru náttúrulega í bónus ef að geta komið svo að lína. Það er alvöru spenna. Fólk er staðar, allir staðar upp. Það er ekki sjens að neitt geti setið í einhverju svona. Hvað gera, hvað hefur Daniel teiknað hennu? Allir staðnir upp, það er allir æstir. Wilson fær hann, Axel á honum. Og það er villa á Axel. Axel hetsar hana klaufalegt en Magic fær hérna 2 vítaskot og getur jafna leikinn. Það er pressa á kallinum. Ekkert nema net maður. Magic Beginski jafnar að leika og fá stóla til 8 sekundur. Rosalega stórt víti. Magic setur það. Martin var ekki leikli, Pétur kemur bara upp, 5 sekundur eftir, Logi, ekki þeim, Axel, hann verður þreist, og klikkar, herru. Axel fór hann í hlaupaþrýst, ekki í jafnvægi, og hann var í rauninni aldrei náð því að fara niður, en við erum að fá framleikin. Ég held að það er enginn eitthvað pirraður yfir því heldur. Þetta er bara flott. Þú var geggjaður leikur. Mikið besti leikmaður, stigaðastur hjá Tindastól.
Anthony og Hester með 23 stig. Búin að vera bara frábær frábær í leiknum, búin að hafa mjög góð gætur á Tanner Wilson þó að hann sé stigastur hjá Njarvík með 23 stig þá að skoraði náttúrulega Wilson einhver 12 stigandi í byrjun bara þegar Hester var held ég ekki að dekka hann þannig að þeirra fljótlega breytum Lógin og það skila alltaf sínu með 22 stig og það frábær settir alltaf einn að Tristjana á hann sem var bara sko galinn en og eftir áttunni á Hester er Hannes ekki Másson með átjátti Hannes er búin að vera frábær í þessum leik og bara gaman að sjá hvað er mikill stígandi í hans leik hann er bara hann er bara búin að vera frábær núna bara ástjæmni Jæja, það er mikið í húfi. Fáum hérna ekstra 5 mínútur. Njarvík eru ennþá í bónus. En hérna, Njarvík er ekki með eina einustu liðsvinni. Þannig að stólandi þurfa kannski að kjöra mér á korna. Liðin eru óbreytt, það eru sömu menn inná. Á, koma að stólandir. Þeirri að Finnsson, Hannes byrja á leitinu á Hester. Hester og Axel. Pétur. Helgi margir, sjá Pétur, hvað Helgi? Helgi er bara... Hannes finnur Hester hana. Hester klikkar nær þessu. Bæri villu. Antonio Hester enn og aftur að sýna hversu ógeðslega sterkur hann er. Villa á Raganet og Hester fær tvöskot. Klíka fyrir það. Það að seinna setur hann niður. Kemur stólunum einu stíð yfir. Þá kemur Magic. Pétur hérna mætur honum framalega. Það var að Kristín. Hann finnur loga. Hann ætlar að fara í pick og roll með Wilson. Stólandi skipta. Og vel lesið þetta hjá loga. Stólandi skipta að það skrínun og Wilson rúlar sterkt inn og klárar þetta yfir Pétur. Það var að Hester. Njarvíkingar er ennþá í svæðinu sínu. Þetta eru bara stólandi bara í vesinn á móti svæði. Stela boltanum. Logi. Á, já, hann róar það bara niður, skynsamur. Þetta eru innst yfir. Ekki stress. Þeir byrja að leita aftur hún á Wilson. Axel á honum. Wilson klárar þetta. Þetta var bara, það var ekki þessari vörði á Axel. Þetta var bara fáránlega vel klárað. Hannes Hikar finnur Axel á vítalínunni, setur þetta. Þarna kom góð sók gegn svæðinu á stólunum. Þetta bótt að ganga vel og með góð biskót á líklinn. Það var að Magic, hann hérna tekur boltan. Stólan er að spila. Það var á Logi, hann vill fá hann inn á Wilson. En Hester bara hrindir honum eitthvað lengst út. Logi, frábælega, kláraði það á Logi. Kláraði það niður Pétur. Lítið að það gera í þessu fyrir Pétur. Á, koma stólandir. Hörru, Hester hann að missir boltan. Það þarf að gefa hann. Og Njarvíkingar hérna í bílstjórasætinu. Þrem stífum yfir með boltan. 2:40 eftir. Kemur Magic.
Anna Hester. Hendi boltanum bara að út af. Það hentar Magic ekkert vola vel þegar hann lendir á Hester. Og Hester er það Þannig það hreyfanlegur að erfitt að fara framhjá hann. Þá kemur Nesjana og Helga Pétur í þrist fyrir framan Njarkustuguna og neglir hún. Jafnaraleg, 84-84. Þá koma Njarkingar. Æ, Logi. Hann og Helga Markis, tveir reynslu boltar hana. Ára Wilson. Hann er bara í, hann haggar ekki hestetnum. Bara því miður, þá haggar hann ekki hestetnum. Gekkjuð vörn hjá hestet. Þá eru stólarnir við bóta, geta komist hérna yfir. Þá eru hestet, hann sækir bara á ragga. Gitt tekur hann að Eurosteppi og dettur. Hún er ekki að klára. Og er sent í baka. Pétur tekur þessu villu en Njarðvík er í bónus. Ég skil pyrringin í hestir, maður hefur nú alveg sé dæmda villu á þetta. En þá er að Magic setti hérna tvö risa víti á hann en klikkar á fyrra. Ég getur komið, Njarvík er neynist yfir. Nei, klikka báðum. Magic klufið hana. Þá koma stólandir aftur. Það var að Hannes, Hannes dragur að körna, finnur Hester. Gegja spil hana, já, Hester og Hannes í. Hannes kom í 20 stig. Skora hennar tvö rísastig. Miskilningur í vörnum stólinum, Wilson enda með hann, Kristi Pálsson er alveg í hotninu, klikkar. Það er flautað á hvað. Nú veit ég ekkert á hvað að flautað. Kitty Pálsson ósáttur með hvað Martin og hann nálætt sér í skotinu. Martin kom inn hann sem sjötti varnamaður. Það hefur verið brotið á Ragga í frákastinu. Það er sæmileg pressa á stóra kallinu núna. Það þarf eiginlega bara að setja bæði þessi vídeóni. Setur fyrra. Skít kaldur, Ragginat. Raggi getur jafnað hennar leik hérna. Þetta er stutt, alla þennan stutt. Axel hirrir þetta. Þetta er bara að vera að dýra þessi víti á Njarvíkjöndi framlíkjunni. Þá koma stólandir, Helgi Margis, hann má ekki skilinni þegar það. En klikkar. Njarvíkjöngar bara heppnir þarna, kom bara eitt skrín á topnum og Helgi Margisson og galopin. En klikkar í þetta skiptið sem betur verið í Njarvík. Þannig að þetta verið orðið tveggja svona leikur. 50 sekundir eftir. Hvað gera Njarvíkingar hérna? Karfa hérna væri rosaleg. Magic, það er ekkert í gangi, það er bara 1-1, Magic og Pétur. Magic, sterkari, fer upp, fær villu. Jó, líklega rétt, Pétur fær sína fjórðu villu. Magic fær tvö skot. Klikkaði báðum hérna rétt á hann. Getur hérna jafna leikinn. Gerið það. 86, 86. 35 sekundir eftir. Magic getur komið minn yfir. Beintóni. Magic Baginski. Kemur Njarvík einist yfir, 30 sekundir eftir. Hver á að vera hetjan? Hannes fer ekki upp, Helgi Margeirsson í annan þrist. Getur hann úr líma? Hann gerir þetta bara aftur.
Hann gerir þetta bara aftur. Helgi Markinsson. Æ, það ekki. Það ekki hægt að elska ekki annan mann. Jesús Kristur. Og aftur Terrell Wilson alveg í trýnin á hann. Fyrir framan alla í húsinu. Shit. Og kemur stólunum hérna tveim stigum í. 89, 87. Þetta fílíku leikur. Njarðvík hafa hér 23 sekundur. Spurning hvað Þetta bara sama staða þær voru í áðan. Þegar Axel braut hérna á Magic og Magic fekk 2 víti og skorar hann báðum. Þriði framlengingu. Hérna var stólarnir munu reyna að brjóta ekki eins og hann. Danni þjálfari þarf að galdra fram einhverja snillt hérna í lokin. Þessi þristur hérna hjá Helga. Jesus. Erum, en þetta langt frá að vera búinn. Hvert ætla Njarvík að leita? Ég efast að þeir vilja leita Wilson á móti Hester. Það er ekki að ganga fyrir þá. Það var að Magic. Magic ætla bara að hann ætla bara að bíða. Fyrir hérna á Helga Margeis. Magic í tvist, klikkar, Raggi Nat, Darren Mekki, Lói Gunnarsson. Finnur Kristi Pálsson, allt í voru línuna að verði þeim. Setur hann, þetta eru tvösting. Þetta eru tvösting að jafna leikinn. Eitt sekund eftir, Hannes frá miðju. Nei, þetta að miskilningur í fólki. Ég sá það, hann steig á línuna. Þetta eru tvösting, hárrétt hjá Kitta Óskars. Þetta eru tvö stig, já, 89, við fáum aðra framlíku. Rétt ára hann að tekur skotið þá stígur hann með hægri á línuna. Frábælega að sé þetta hjá Kitta Óskars. Ég held að ég nokkuð sem að Dabbandi Báður hafi ætla að kalla þetta þrjú. Kitti með einhver Arnar augan og sér að þetta var bara tvistur. Jæja, við erum með löggu hann sem stóð hliðin á þessu, hann segir tvistur. Við trúum honum. Það eru litla ruglið maður. Það er bara framlenging númer tvö. Stíða skurri dreifist bara ágætlega. Þeir eru aðna fjórir í sérflokki og Njarvík. Það er Wilson með 27, Logi með 24, Magic með 19 og Kristinn Pálsson hérna sem að setur þetta risa skotið núni með 17 stíg. Þetta er alltaf frábælega gert hjá Loga, hótar að fara upp í þrið, tvo menn í sig, droppar honum á Kitta og hann neglir þessu. Í rauninni klaufið að stíga línuna það var mjög langur tvistur. Eitthvað skríti leikli hérna hjá Njarvík. Þeir eru búin að komast að nýðustu upp. Njarvík er ennþá með eina liðsvinn á 15 mínútum, en Njarvík með eina liðsvinn. Það er gal. En Njarvík með boltan. Hester og Pétur eru báður á fjóruvindum. Þeir mega ekki fá villu. Áttum við Logi á Wilson. En Davíð tók Helgi Freyr Margísson.
að spila bara eins og kóngurinn sem hann bara ég held aldrei að væri verið að dæma end von fyrir Wilson en þá var Helgi Margeirsson að fiska ruðning og vinnu boltan hérna fyrir stóluna á kemur Hannes Hannes búin að vera frábær í dag á Pétur inn á Hester Hester hérna á lyklinum dansar hans með boltan Raggi í honum, Hester klár, wow Hester og kóðan eitthvað baku spjaldi og hún að klára þetta Nei, og Pétur Drík Pétur klauði hann ekkert í gangi og Pétur með fimmvillur það eru tíðindi fyrir stólana það því það engin Arnar Núna vantar Nú spurning hver tekur á skarið Inn á kemur Viðar Þetta rosalegt að Pétur hafi Ég lem Pétur til leik ef að Njarðvíkurinn þannan Magic setur fyrir hann En Pétur lærir bara þessu, hann veitur upp á sig sjökina, það ekkert að hann fúll út í sjálf á sig En Magic klíkar seinna vítinu Ára Hannes, hann náttúrulega búin að vera frábærið í dag hann, En nú að koma stóra frænda á sér Nú að koma alveg vartamann á sig Ára Hannes, hann á Hester, þeir alltaf bara að leita á Hester Já, það loksins fær Hester villu, loksins segir hann bara Því miður ekki að fara á víti, það alveg langt í það sem galið það sem heitir framlíkingum 2 Ára Hannes Það stíll upp í þetta svæðiskerfið sem við erum búin að spila Það byggist í raunni á því að Hester í að fá hann á líklinum 2, 1, Helgi frá miðju og í spjaldi við höfum nú bara að geta sleppti að sína restina ef þessi frá henni á kemur Magic Viðar kominn á hann Magic fer með Viðanur á póstinn finnur Kitta fyrir utan setur hann Kristi Pálsson með risa stóra trist kemur Njarvík ykkur tveim stíðum yfir Dabbi reyðast greið má ekkert flauta á þess að allir í Njarvík skíti yfir hann Þetta var bara villa Það var það Hannes Hann á Helga Það var það Hester, hann á Ragga Hann klikka leiðjöpinn Klaufi hann að Hester Kemur Magic Hann á Logan Hannes að gæta hans Helgi Margeirs lesi þetta og stel þessu Helgi á Hannes Þeir róið þetta bara niður Hester með Kristi Pálsson á sér Hann á engan sens í Hester hana Og Hester bara endvon Antonio Hester bara Hvað gæinn góður Greið Kristín gat lítið gert þetta Hester bara sko, hann klemdi hann á milli raskjarnan og lagði hann síðan niður og fekk vill auki Ára Hester getur komið stólunum yfir hérna Gerir það að sjálfsögðu 94, 93 3 mínútur eftir Víðar þarf að passa sig að fókinn er að klufa vel að villi hérna sem að það eru þetta bónus Við erum ekki að kása stóð mikið í Magic Það er að skynsamur Ára Wilson, hann hefur nú lítið Láttu fyrir sér fara hérna Logi Gunni, erum skoð Raggi Nata í frangastinu Hafði hann að smá hæð á Axel Og Raggi
Raggi fer á vítalínuna. Raggi Nats með eitt stig. Og Raggi tvöfaldar hér stigaskorun sinn. Sitta fyrir. Og það gerir Raggi Nats. Hann klikkar seinna. Axel Kára hann bara stígur menn bara annaðlega út. Njarðvíkuru neyjur ennþá í svæðinu. Það náttúrulega gengið bara glimrandi vel í veðmann. Það Helgi Margeirs, hann og Axel. Já, villa á Magic. Nei, hann fórsinn á fjórðu Magic. Sorry, ég ætla að vera á fimmtu. Það hefur rosalegt. Og þetta var bara rétt dómarildi. Vel gert hjá Axel, kemur svo vítalínuna. Axel bara fínasta vítaskytta. Setur fyrir. Axel á þann leynda hæfileika að þegar hann keyrir frá Sögurlóki til Reykjavíkur getur hann nefnt hvern einasta bóndabæ og hvern einasta bónda og allar rollur á leiðinni. Glæsilega gert hjá Axel, setur bæði í víti, kemur stólunum. Tjöftu mér. Sem ég var að tala Viðar verður að passa þess. Hún veist gaman að kassa svolítið í mönnum allan völlin og það getur verið ódýrt að fá þannig villi núna. Sendir hérna ljómandi góða vítaskyttu á línuna. Og Magic setur fyrir að. Sjá að Martin búin að standa hérna alla leikinn en Danni sko búin að sita sallarólugur. Báða framlýninga það. Magic setur bæði og í aftaraleik. 2 og 10 eftir. Það var að Hester. Þeir bara leita á enn og aftur er bara brotið á Hester. Það er ekkert grín að stoppa. Sko. Það er bara rosalega erfitt að eiga við Hesterinn hérna í svona í þessum ham. Þetta er bara skrítir ekki á fleigi ferð. Það er bara vill engin vera fyrir. Svo var hann bara að bæta skotið sitt bara með hverjum leik. Hann er að vera ill viðráðanlegur. Hester situr fyrir að fer svona baktera meginn hann á ný þessi. Hester setur seinna líka. Kemur stólunum. Tveim stigum yfir. Þegar 2 mínútur eru eftir. Ára Kitty Páls, Helgi Margeirs til varnar. Ára Magic, hann með Viðar á sér. Fer á hann, erfitt. Finnur Kitta Páls og einhvern veginn sér Kitty Óskar setta. Það er í sömu línu og ég sá þetta ekki, en hann sér mun betur en ég og sá þetta. Og dæmir tvö skot og Axel Kárason ekki með 5 villur, það er annað högg, maður. Axel búin að vera frábær þetta í allavega seinni hálfleik. Og er ekki ánægður með þessa villu. En inn á kemur bara annar jálkur. Sem er kannski ekki að flinkur að skjóta, en næstu í sami maður, Helgi Víkvason. Kristín Pálsson klikkar hérna fyrra. Þetta er dýrt. Og Kristín setur seinna skotið niður. Víkar það nýr í eitt stig. Á, koma stólarnir. Þeir leita bara á Hester. Það er bara eina í stöðinu núna. Það er bara að leita á Hester. Og hann líka bara skorar þegar hann vill. Erfitt að stoppa hann þegar hann er í þessum
þessum ekki, það bara svoleiðis. Þetta bara gameplani á stólu núna, það bara klínur minn á Hester. Hins vegar geta Njarvík ekki treyst mikið á kana sinn, af því Hester bara er búin að pakka honum saman hérna í seinni hálfleik. Sjáum hvað gerist núna. Haka lárar hann það, vel gert hjá Wilson. Hann að klára þetta í þetta skiptið, en rosalega erfitt skot. Víkar það niður í eitt stig, 199. 1-7 eftir. Það kemur Hannes. Finna Hester, Hester. Hester, tapar honum. Og Logi kemur með boltan. Njarvík koma hratt. Magic róar það bara niður. Frábælega gert hjá Wilson að það. Þetta var vel gert hjá Wilson. Það kom í stemming nú, Njarvík einu stígur, 40 sekundur eftir. Hesterinn, hann og Helga Margeis. Hann í enni þristinn, nei, ekki niður núna. Og Víðar bjargar hún frábælega gert hjá Víðar í þarna. Víðar hoppar hann á eftir honum, finnur Hester sem er bara, já, eiginlega gal opinn hann undir og klárar þetta. Rísa stór play hana. Já, Víðar og Hester. Stólarnir aftur konur einu stíð yfir. Ég veit ekki alveg hvar þetta endar. Wilson kemur honum inn á Magic. Víðar til varnar. 15 sekundur eftir. Og það er eiginlega engin munur á leikklukku og skokklukku. Einhver miskilningur vörð að stóla það. Magic fær villu á Helga Rafn Sínsmér. Já, það var annað gott annað. Þetta var, já. Það var einhver miskilningur annað hjá Víðar og Hester. Ég veit ekki alveg einhver klaufagangur hann það, þetta er dýrt. Magic komst bara, fekk greiðanlega í körunni. Magic setur fyrra. Jafnar leikinn, 102-102. 10,7 sekúndur eftir. Magic setur það. Kemur einu stíð yfir. Og Ísrael Martin tekur leikli. Þetta er rosalegt. Núna eru stólarnir með boltan. Og 10 sekundur eftir. Það ætlar Martin og hérna spænski félagi eru með eitthvað fund. Hvað er alltaf? Martin er það ákveða sig hvað hann á að tekna upp. En ef maður treystir einhverjum fyrir að hendi eitthvað rándýrt kerfi núna, þá er það Martin. Hérðu, það er bara ekkert smá mikið fjör búið að vera hérna í seinni hálfleik. Og Logi Gunnarsson er búin að spila 43 mínútur í þessu leik. Það er einhver að sko menn þurfa að hætta að ljúga því að hann sé að vera fertugur. Jæja, 10 sek undur eftir. Hver ætti takið í þetta skot? Njarvíkingar eru, ég ætla að gefa mig það, þeir ætla að skipta öllu hérna. Hver er að fara að fá boltan? Hester er ekki að fara að fá boltan. Hannes fær boltan, Kristi Pálsson á honum. Skrín, Wilson, Hannes. Hannes, rúlar honum, út á, Viðar og Helga, Helgi Rafn í þrýst. Og klikkar, eins og við þetta er. Wilson endar með þennan bolta. Það er held ég aðeins meira á klukkunni. Helgi Rafn hérna í
Þetta er rosalegt mann. Það er, ég held að sé alveg ein sekunda eftir. Er það ekki það? Ég, hvað? Jú, það er 1,2 sekundur eftir. Það er, ég veit einn leikmann sem getur skoti og hitta þessu tíma með tvo menn í grillinu, en hann er númer 8. Og hann fær líka boltan hérna í hotninu, Helgi Margeirsson. Nei! Þetta er þvílíkt ruglmaður. Boltinn skoppar þetta þrisvar á hringnum. Vá! Wow. Ef hann hafði sett hennan maður. Hörru, Njarðvík vinna hérna risastóna sigur. 103-102. Geggjaðu leikur maður. Við fengum allan pakkan. Það bara svolítið. Góð stemmingi Njarðvík núna. En það er erfitt að velja mann leiksins, margir hjá Njarðvík, frábærir, Meti, Glói og Terrell, allir geggjaðir. En tvö stig í hús hjá Njarðvík. Frábærlega gert hjá hann. En við ætlum að bara segja þetta gott. Bara takk fyrir okkur, takk fyrir mig. Vonandi hefur gaman að þessu. Takk og bless.